Sí, mire, para informarle que con base en un reporte recibido en la cabina de radio de esta corporación policíaca, oficiales preventivos acudieron a la colonia Las Encinas a realizar la detención del presunto ladrón Calixto Herrera Cimental, de 37 años de edad, él con domicilio en la colonia Héctor Mayagoitia. Este sujeto, según la denunciante, se introdujo a su domicilio, aprovechando que se encontraba solo en esos momentos, y sustrajo una lavadora, la cual llevaba a bordo de un triciclo. Posteriormente le fue asegurada cuadras más adelante. El detenido fue ingresado en los separos de la Estación Norte a petición de la parte afectada y posteriormente puesto a disposición de la Fiscalía General del Estado para que responda por el presunto delito de robo.